E te iwi hoki mai anō ki Te Karere i whakahaere pōhiri i te ata nei i Te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere ki te rāhiri i ngā tohu toa o te ahurea tino rangatiratanga. Kei a Tiare Rakuraku te pūrongo. I tū te poho i te taenga tuatahinga mai o ēnei taonga whakaihu waka o te ahurea tino rangatiratanga ki te kura. Ko te whakatauki e mea ana ahakoa he iti he māpihi pounamu. Me pēhea hoki e whakatō i tēnei mea te whakapono ki ngā kaihaka 39 noa iho e pakanga atu ana ki ngā kapa kī pai ana i ngā tauira 50. Nā reira i reira mātou e whakaū ana i tēnei mea te whakapono ki ngā iti raukura o te, o te kaupapa nei. I tā Te Wharekura o Māngere e tipu matomato ana ko Te Aho Matua tonu te tūāpapa o ngā mahi ako. Ko Te Aho Matua te tāhuhu o ā mātou mahi i tēnei kura, ā, nō reira, ā, āe, ka whāia tonu tērā haepapa mō Te Aho Matua, ā, he whakatō tonu i taua kākano ki ā mātou tauira, ki ō mātou whānau, ā, e mārama pai ai rātou tēnei kaupapa Te Aho Matua. E ako tonu ana ētahi, ā, e ako tonu ana ētahi whānau, ā, ki ngā mātāpono o Te Aho Matua, me te rawe o te wānanga tahi ki a rātou me tēnei kaupapa. Ahakoa ngā angitūtanga o te kura, ko te tino wawata kia whiwhi kura hou. Nei mātou e whakaihuwaka ana, e ngana ana kia angitu i ngā wāhi katoa, hākinakina mai, kapa haka mai, mahi ā-kura mai, me aha mātou? Me aha mātou e riro i a mātou tētahi kura hou, ā, ngā rauemi rite ana ki ērā atu o ngā kura? E ū kaha ana a Pere, raukura o te kura, kia hoki mai ngā raukura ki te poipoi i ngā reanga hou. Kua ora mai anō te whakapono, otirā tēnei taonga, te raukuratanga, ki roto i tēnei hapori, ki te nei ngā raukura e hoki mai ana ki te kura, koinā tonu te whāinga. Ā, e mea nei te kōrero, ko te manu kaimiro nōna te ngahere, ko te manu kaimātauranga nōna te ao. Ko te manu kaimiro tōku tūrangawaewae tihei mauri ora. Āe, ka hoki mai au, ā, kite au i te whakaponotanga i roto i to tātou kura, nō reira me hoki mai au. I te atamira, ko te whakahau o ngā rangatahi ki te hunga pakeke kia pōti, kia ora ai te anamata kei mua i a rātou. Ko tētahi, ko te haka, ā, ko te haka e whakamārama ana kia, ki ngā pakeke mā, ā, kia pōti. Ko tētahi kaupapa nui i tēnei wā, ā, i ngā marama kua hori, ā, ko te pōti, ā, mō Tāmaki Makaurau, te whakakī i te tūru mō, ā, Takutai, ā, me te whakatenatena i ngā whānau, i ngā pākeke. Anō hoki ngā tauira, ngā raukura, kua puta te ihu, kua 18 ngā tau, ki te puta, ki te pōti. Ko te whakatinanatanga o te kōrero, toka tu moana, wanawana tutuki me te aroha, tiare rakuraku, te karere.